J'ai tué mon frère ce soir-là, sous la pluie battante de Paris. Et je n'ai ressenti ni remords ni joie, seulement un vide froid. Comme si le monde entier s'était vidé de son sang. Mon père, ce fantôme en costume 3 pièces, m'avait forcé à endosser le crime. C'est toi qui l'as fait. Ou je te laisse pourrir avec lui. Et j'ai obéi. Parce que l'amour filial, en France, est une chaîne plus lourde que la guillotine. Mais la vengeance. Ah! La vengeance est un vin rouge qui coule dans les veines. Et j'en ai bu jusqu'à l'ivresse. Paris, cette ville des lumières éternelles, s'était muée en un labyrinthe d'ombre pour moi. J'étais Claire Duval, la fille invisible, celle qu'on appelait la bébicité de la famille depuis l'enfance. Après des années à être appelée la bébicité de la famille. Mon père a enfin dit « Si tu veux vivre ici », et le reste de la phrase a résonné comme un verdict « Tu paieras le prix du sang ». J.I. rit. Un rire hystérique qui a fait trembler les verres en cristal sur la table de la salle à manger de notre appartement haussmannien du 7e arrondissement. Mais intérieurement, le couteau, métaphorique, pour l'instant, s'enfonçait déjà dans mes chairs. Tout avait commencé par une trahison si profonde qu'elle semblait sortie d'un roman de Zola, imprégnée de cette misère bourgeoise qui ronge les âmes françaises. Mon frère aîné, Étienne, l'héritier doré, le chouchou de notre lignée de banquiers discrets, avait volé l'entreprise familiale. Pas un vol vulgaire. Non, un détournement sophistiqué. Des comptes offshore à Genève. Des pots de vin glissés dans les couloirs feutrés de la Banque de France. Père, avec son cœur de pierre taillé dans le granit normand, avait découvert la vérité lors d'une nuit d'insomnie, penché sur des relevés bancaires tachés de cognac. Claire, m'avait-il murmuré au petit matin, ses yeux injectés de sang fixés sur les miens. Étienne a tout ruiné. Mais c'est toi qui vas le sauver. Sauver, le mot sonnait faux dans sa bouche, comme un mensonge poli lors d'un dîner chez Maxim's. Il voulait dire indosser. Gagner du temps. Je me souviens de cette scène avec une clarté maladive, la cuisine, imprégnée de l'odeur du café brûlé et du tabac blond que perfumait en cachette malgré son emphysème. J'avais 32 ans, célibataire par choix ou par malédiction. Et je passais mes journées à veiller sur lui, à l'empêcher de sombrer dans l'oubli de ses ancêtres. Tu es la plus forte. Claire, avait-il ajouté, sa voix un filet de whisky usé. Étienne est faible. Il craque sous la pression. Toi, tu tiens. Yetenaïs. Oui. Mais à quel prix? Les semaines suivantes furent un tourbillon de mensonges. Père m'obligea à falsifier des documents, des signatures en mon nom sur des chèques bidons, des emails truqués où je confessais un rôle dans l'affaire. C'est temporaire, jurait-il, sa main tremblante sur mon épaule. La police comprendra que c'est Étienne le vrai coupable. Mais je voyais clair dans son jeu. Il protégeait son fils prodigue, ce golden boy qui paradait avec des maîtresses dans les salons de l'Opéra Garnier, pendant que je, la fille, ramassais les débris. La France, terre d'égalité, n'avait rien changé à cela. Les Duval restaient un bastion patriarcal, où les femmes étaient des remparts silencieux. Le secret qu'il chonnait, ce n'était pas seulement le vol. C'était pire. Une nuit, fouillant dans son bureau, ce sanctuaire de bois de rose et de secrets, je tombai sur une lettre jaunie, datée de 1985. Adressée à une certaine Marie-Louise, une infirmière de province. Mon amour, écrivait-il, Étienne n'est pas de ton sang, mais du mien et du nôtre. Garde-le, ou je te ruine. Mon frère n'était pas mon frère de sang. Père l'avait acheté, volé à une vie modeste pour en faire son héritier. Et moi, j'étais la véritable Duval. La bâtarde ignorée. Celle qui portait le poids sans le nom. La trahison me frappa comme un coup de poignard dans le dos. J'avais géré la famille. Élevé Étienne comme un petit roi.
Pour qu'il me vole tout. Étienne. Ce serpent flairait déjà le vent. Il me confronta un soir d'automne, sous les feuilles mortes du jardin du Luxembourg. Claire, petite sœur, ricana-t-il. Son sourire carnassier éclairé par les réverbères. Père t'a mise dans le bain. Hein. Ne t'inquiète pas. Je m'occuperai de toi. Ces mots étaient du miel empoisonné. Il lorgnait déjà sur l'appartement. Sur les bijoux de mère, morte trop tôt d'un cancer qu'on avait ignoré pour financer ses caprices. Il me promit une part. Un exil doré à Nice. Mais ses yeux trahissaient, il me laisserait crever dans l'ombre. La tension montait. Huame et palpable. Comme l'air lourd avant un orage sur la Seine. Je commençais à ourdir. Pas une vengeance brute. Non, une française. Raffinée. Où chaque coup est un coup de plus autant que de l'âme. J'infiltrais ces cercles, dîner chez l'ami Louis. Où je glissais des ragots aux oreilles des investisseurs. Étienne Duval. Un filou. Mes amis. Ces contes chantent la valse à 1000 temps. Les rumeurs enflèrent. Ken Siriuses. Il riposta. Bien sûr, des SMS menaçants. Tu vas regretter. Salope de Soeur. Et une plainte anonyme à la police pour harcèlement. Père. Entre nous. Jouaient les arbitres. Claire. Arrête. Étienne. Excuse-toi. Mais ses yeux pétillaient de ce plaisir sadique. Ce goût du drame familial qui fait la chair de notre nation. Le premier acte de ma revanche fut subtil. Je divulguai la lettre de Marie-Louise à un journaliste de Libération. Un ami de faculté qui me devait une faveur. Le scandale éclata comme une bulle de champagne. Le banquier Duval et son fils adoptif, un secret d'État. Étienne Paniqua. Son masque de charme craquelait. Il débarqua chez nous. Ivra. Hurlant, c'est toi. Hein? Toi. La larve. Père le calma d'une gifle magistrale. Mais le mal était fait. Les actionnaires fuyaient. L'entreprise saignait. Pourtant, Il lutta. ce démon. Il lorgna sur moi lors d'une soirée au Fouquet's. Me coinçant dans un coin sombre. Allons, Claire. on peut s'arranger. Père est fini. Mais nous pourrions régner ensemble. Sa main sur mon bras. Possessive. Madonna la nausée. Regner. Avec lui. Ce traître qui m'avait vu grandir en riant de mes rêves d'avocate. Inutile pour une fille. Claire, pour mieux me voler ma place. Je souris, feignant l'intérêt, et glissai dans sa poche une clé USB piégée, des preuves fabriquées de ses liaisons avec des mineurs. Inspirees de rumers braies. Pour sceller notre pacte. Murmurae. Il mordit à l'hameçon. Le lendemain, la police frappa à sa porte. Pas pour le vol, oh non. Pour des accusations plus sales. Plus françaises dans leur hypocrisie. Pedophilie. Étienne Duval. Les tabloïds hurlèrent. Père, Affondra. me supplia, retire ça. Claire, c'est de la diffamation. Mais je secouai la tête, comme tu m'as forcé à endosser ton péché. Père. La famille se fissura. Tante et oncle. Ces ombres de province. Choisir leur camp, les uns pour Étienne. Le pauvre garçon calomnié. Les autres pour moi. La fille loyale enfin libérée. Les dîners devinrent arènes. Mots aiguisés comme des estocades. Étienne. Assigné à résidence. Complotait depuis son iPad, des emails codés à des avocats véreux. Des tentatives de suicide théâtral pour attendrir les juges. Elle me veut mort. Geignait-il à la presse. Et une partie de la nation hochait la tête, voyant en moi la mégère jalouse. Mais le vrai twist, celui qui me ronge encore, vint de pair. Lors d'une visite à la santé, il avoua « J'ai tué ta mère ». Claire. Pas le cancer, un accident arrangé. Pour l'assurance. Elle savait pour Étienne.
Le choc me paralysa. J'avais gagné non seulement le vol, mais un meurtre. Et maintenant, la vengeance bouillonnait. Mais contre qui? Contre deux. Ou contre moi? La cómplice? Le climax survint un soir de Noël, sous les guirlandes du boulevard Haussmann. J'invitai Étienne à une réconciliation feinte. Dans notre appartement désert, père en voyage d'affaires fictif. Il vint. Haggard. Les traits tirés par les nuits blanches. Claire. Pardonne-moi. Balbutia-t-il. Un pistolet dans la main, le mien. Volé de mon tiroir. C'est père qui t'a monté contre moi. Aries. Un rire de Gorgone. Père, il m'a tout dit. Ta naissance volée. Le meurtre de mère. Ses yeux s'écarquillèrent. Et il arma le chien. Mais je fus plus rapide. Le tasé caché dans ma manche le terrassa. À genoux. Il implora, ne fais pas ça. Pense à la famille. La famille, ce mot me brûla. Je le traînai jusqu'à la fenêtre. La scène en contrebas, scintillant comme un ruban d'argent. La France pardonne les pères. Étienne. Pas les fils qui trahissent. Je le poussai. Pas assez pour tuer. Oh non. Pour qu'il survive. Brisé. Accusé de tentative de meurtre sur moi. Les sirènes hurlèrent. Et je pleurai. Des larmes vraies. Pour le monstre que j'étais devenu. Père rentra. Vit le chaos. Et comprit. Tu as gagné. Murmura-t-il. Avant de s'effondrer. Crise cardiaque ou poison subtil dans son verre. Le twist final, des mois plus tard. En cours. Étienne révéla la lettre. Pas la mienne. Mais une autre, j'étais adopté aussi. Père nous avait tous volés. Nous, enfants de rue. Pour bâtir son empire. La vengeance? Vain. J'étais libre. Mais vide. Paris Emavala. Et je marchais sous la pluie. Guillotine invisible sur l'épaule. Ai-je bien fait? La nation débat encore, héroïne ou monstre. Et moi? Je bois du vin rouge. Attendant le prochain fantôme. Dans les méandres de ma mémoire. Paris n'était pas la ville lumière. Mais un cachot haussmannien où les échos de rire forcés résonnaient comme des chaînes. Je naquis ou fus adopté. Comme je l'apprendrai plus tard, en 1993. Dans une clinique discrète du 16e arrondissement. Fruit d'un arrangement sordide que père orchestrerait des décennies durant. Mais à l'époque, j'étais Claire. La petite fille aux couettes trop serrées. Courant après Étienne dans les couloirs lambrissés de notre appartement rue de Grenelle. Il avait 5 ans de plus. Un air d'ange déchu avec ses boucles blondes et son sourire qui faisait fondre les nurses. « Baby-cité !» criait-il en me bourrant de coups de pied sous la table du petit déjeuner. Et mère riait. D'un rire fragile comme du cristal de baccarat. Mère. Ah. Elizabeth Duval. Était le cœur battant de notre façade bourgeoise. Issue d'une lignée de vignerons bordelais. Elle apportait à notre monde aseptisé le goût de la terre. Des histoires de vendanges sous le soleil implacable du Médoc. Mes pères. Henri Duval. Banquier chez BNP Paribas. La méprisait pour cela. Une paysanne. Grommelait-il lors de ses absences. Et elle se taisait, brodant des mouchoirs pour masquer ses larmes. J'étais sa confidente. Dès l'âge de 7 ans, Claire. Ma chérie. Garde le secret. Ton frère est spécial. Il vient d'ailleurs. D'ailleurs, je n'insistais pas. Les enfants français apprennent tôt à ne pas fouiller les armoires des adultes. Les années passèrent en un tourbillon de leçons de piano forcé et de dîners où l'on disséquait le monde comme un cadavre. Étienne excellait. Bien sûr, Sciences Po à 16 ans. Stage à l'Élysée. Maîtresse collectionnée comme des timbres rares. Moi, L'Université Paris II. droit des affaires. Mes pères coupa les fonds au bout de 2 ans. Inutile pour une fille. Trouve un mari.
Ou reste ici à veiller sur nous. Veiller. Le mot collait à ma peau comme une étiquette. À 25 ans, j'étais la baby-cité. Gérant les crises d'Étienne, overdose de coke lors de soirées à l'underground, les humeurs noires de père et les migraines de mère, que les médecins attribuaient à l'hystérie féminine. La trahison première vint avec la mort de mère. En 2015. Un accident de voiture sur l'autoroute A6, près de Lyon. Elle rentrait d'un week-end chez sa sœur. Un panier de figues du Luberon sur le siège passager. Le rapport officiel parla de frein défaillant. Mais je vis père ce soir-là, les mains tremblantes sur un verre de Shiva, murmurant « c'était nécessaire ». Claire. Elle en savait trop sur Étienne. Trop, sur le vol naissant de l'entreprise. Sur les origines de mon frère. Yegmis. Mais il me gifla, silence. Ou tu finis comme elle. J'endossai le deuil. Organisai l'enterrement à Père-Lachaise, où les corbeaux croassaient comme des juges. Étienne pleura, des larmes de crocodile. Et je le serrai dans mes bras, ignorant que ses mains poisseuses étaient déjà tachées de notre sang familial. Les secrets s'empilaient comme des dettes chez un usurier juif de la rue des Rosiers. Père m'impliquait de plus en plus. Signe ça. Claire. C'est pour protéger Étienne. Des procurations bancaires. Des transferts occultes. J'obéissais. Le cœur serré. Me convainquant que c'était de l'amour. Mais la nuit. Seul dans ma chambre au mur tapissé de Proust, ironie du sort. Je rêvais de guillotine. De tête roulant sur le pavé de la Concorde. La France m'avait appris la Révolution. Mais pas comment la vivre en famille. Étienne. Quant à lui. Louvoyait. Il me courtisait parfois. Ces moments troublants où il me prenait pour une confidente. Claire. Père est un monstre. Il m'a acheté à ma vraie mère pour 50 000 francs. Je hochai la tête, feignant la compassion. Mais intérieurement. La graine de Heine Germait. Il changeait de masque comme un caméléon, le fils aimant le dimanche. Le prédateur la nuit. Quand il ramenait des conquêtes hurlantes dans la chambre d'à côté. Une fois. Je l'entendis rire, elle pense que je l'aime. Comme si une Duval pouvait aimer une pute. Le lendemain, il m'offrit des fleurs volées au marché des fleurs. La tension culmina lors d'un Noël pluvieux. 2020. Père annonça la faillite imminente, Étienne a tout perdu aux Horses de Longchamp. Non, au marché dérivé. À des paris fous sur le CAC 40. Je fus envoyé comme bouc émissaire, dis au créancier que c'est toi. Claire. Une erreur de jeunesse. J'acceptai. Signer les aveux. Et passer une nuit au poste du 6e. Où un flic bedonnant me lança. Les femmes comme vous, mademoiselle, finissent toujours par payer pour les hommes. Vrai. Trop vrai. De cette cellule puante. Naquit ma vengeance. Pas un cri. Mais un plan. Tissé dans l'ombre comme une toile d'araignée normande. Je contactai l'ami journaliste. Glissai la lettre. Le scandale fut mon premier coup de feu. E.T. Paris. Cette cathédrale gothique de trahison. Applaudie en silence. Les jours suivant le scandale furent un ballet macabre. Où chaque pas était une danse sur des tombes ouvertes. Libération titra en une « Duvalgate », le sang acheté d'un empire bancaire. Les photos d'Étienne. Ce playboy au sourire figé. Côtoyait celle de père. Silhouette voûtée sortant du tribunal de commerce. Moi, une ombre en arrière-plan. Interviewée comme la sœur loyale qui a tout révélé. Les féministes de gauche me portèrent au nu, Claire Duval. Icône de la sororité trahie. Les conservateurs me lapidèrent, une ingrate. Destructrice de famille. La France se divisa. Comme toujours lors d'un bon scandale. Rappelez-vous l'affaire Dreyfus. Où le sang coulait en encre. Étienne riposta avec la férocité d'un rat d'égout. Il engagea un cabinet d'avocats.
Maître Dupont et associés. Ces requins de la place Vendôme qui avaient défendu Chirac. Ils creusèrent mon passé, mes notes moyennes à l'université. Mes amours ratés avec un professeur marxiste. Même une plainte pour harcèlement que j'avais retirée contre un ex. Claire Duval est une mythomane. Déclarait-il en conférence de presse. Micro en main sous les flashs de l'AFP. Père. Fidèle à son rôle de marionnettiste. Me convoqua, tu as dépassé les bornes. Ma fille. Retire l'article. Ou je te déshérite. Déshérité? J'étais déjà l'air de la famille. Le vent qui emportait les feuilles mortes. Mais le secret de mère me hantait. Cette nuit-là, je fouillais plus profond, le bureau de père. Avec son odeur de cuir et de mensonge. Dans un tiroir doublé de velours. Un dossier médical, Elisabeth Duval. Cause du décès, intoxication au monoxyde de carbone. Véhicule saboté. Pas d'accident. Un meurtre. Père avait trafiqué la voiture. Pour l'assurance, 2 millions d'euros. Qui avait financé les dettes d'Étienne. Et moi, j'avais gagné le chagrin. Les nuits blanches à son chevet. Les funérailles où je portais son cercueil comme un fardeau christique. La rage me consuma. Je confrontai Père lors d'un dîner solitaire. Bordeaux, 1982 dans les Verts. Tu l'as tué. Atsusaie. La voix a un sifflement. Il ne nia pas. Il rit. Un rire de gorgone. Elle menaçait de tout dire sur Étienne. Sur toi aussi. Claire. Tu n'es pas ma fille de sang. Adoptée d'une prostituée de Belleville. Pour 10 000 francs. J'ai besoin d'héritiers dociles. Le monde bascula. J'étais doublement volé, identité. Vie. Tout. Et le meurtre? Balbutiai-je. Nécessaire. Comme ta loyauté. Je sortis dans la nuit parisienne. Marchant le long de la Seine où les péniches glissaient comme des cercueils. La vengeance prit forme, pas un assassinat vulgaire. Mais une démolition systématique. J'infiltrai le téléphone d'Étienne via un hacker de la rue Saint-Denis. 500 € pour un logiciel troyen. Ces messages révélèrent tout, plan pour me faire interner. Comme une folle. Et un complot avec Père pour me vendre l'appartement à perte. Ils riaient de moi dans leur SMS. La babycité va enfin payer ses factures. Mon deuxième coup, la clé USB piégée. Lors de cette soirée au Fouquet's. Sous les lustres de cristal et les rires des puissants. Je la glissai dans sa veste Armani. Les fichiers? Des deepfakes ingénieux. Générés par un studio underground de Montmartre, Étienne en compagnie de filles mineures. Dialogue truqué mais plausible. Inspiré de ces frasques réelles, j'avais des photos volées. Il l'ouvrit chez lui. Paniqua. Et appela la police lui-même. Pensant à un chantage. Mais les flics arrivèrent avec des mandats, perquisition. Saisie. Monsieur Duval. Vous êtes en garde à vue pour corruption de mineurs. Le scandale explosa plus fort que le premier. BFM tourna en boucle, l'héritier Duval. Predator. Étienne hurla son innocence depuis sa cellule. Accusant une conspiration sororale. Père. Bleem. Me téléphona, tu vas trop loin. Claire. C'est du sang sur tes mains. Du sang? Le sien coulait déjà. Goutte à goutte. Dans les veines de la justice française. Lente mais inexorable. Les camps se formèrent. Mes tantes de Bordeaux. Ces vigneronnes acides. Me soutinrent en secret, batte-toi. Ma nièce. Les hommes Duval sont des vipères. Les oncles de Normandie. Banquiers comme père. Me maudirent, tu detruis la lignée. Les médias. Voraces. M'invitèrent assez à vous, Claire. Êtes-vous une victime ou une vengeresse? Je souris à la caméra, les deux. Madame. La France adore les ambiguïtés. Mais Étienne. Ce maître du duel fan-face. Contre-attaqua.
Il diffusa une vidéo truquée de moi, Ivra. confessant un inceste imaginaire. La toile s'enflamma, Claire la folle. Je perdis mon job de consultante freelance. Mes amis s'évaporèrent comme brume sur la Marne. Seul dans l'appartement, je bus du pastis pur. Revant de l'âmes. Père visita, apportant un chèque. Arrête. Et c'est à toi. Je le déchirai, trop tard pour l'argent. Père. J'en veux ton âme. La tensión grimpa. Électrique. Noël approchait. Et avec lui, mon climax. J'envoyai l'invitation, réconciliation. Rue de Grenelle. Viens seul. Il viendrait. Les serpents ne résistent pas à l'appât. La nuit du 24 décembre 2024 enveloppait Paris d'un manteau de givre, transformant les Champs-Élysées en un chemin de croix illuminé. Les passants, emmitouflés dans leur cachemire, chantaient des cantiques païens près des vitrines de Dior, ignorant le drame qui se nouait dans notre appartement. Ce mausolée de velours et de regrets. J'avais tout préparé, le dîner froid sur la table, foie gras rance. Champagne Event. Les lumières tamisées pour masquer les ombres de mon âme. Et le tasé, acheté au marché noir de Barbès, dissimulé dans la doublure de mon manteau. Étienne arriva à minuit, ponctuel comme un bourreau. Son visage, autrefois angélique, était ravagé, cerne profond, barbe de 3 jours, costume froissé comme un drapeau en berne. Claire. Murmura-t-il en franchissant le seuil. Ses bottines claquant sur le parquet ciré. Merci d'avoir accepté. Père est en Suisse. Dieu merci. On peut parler? Parler? Le mot sonnait faux. Comme un air de Debussy joué sur un violon désaccordé. Je hochai la tête. Versai du vin, un pomerol corsé. Empoisonné de vérité. Nous nous assîmes. Face à face. Séparés par la cheminée où un feu mourant crépitait. Je sais tout. Lâchez je. Ma voix un fil d'acier. La lettre. Le meurtre de mère. Ton adoption. Père nous a volés. Etienne. Toi. À une infirmière. Moi. À une ombre de Belleville. Ses yeux s'écarquillèrent. Puis se plissèrent en un sourire carnassier. Et alors, on est Duval maintenant. Oublie le passé. Petite sœur. Père voulait qu'on règne ensemble. Ensemble, le mot me fit vomir intérieurement. Il avança sa main, comme pour sceller un pacte mafieux. Mais je reculai. C'est alors qu'il sortit le pistolet, le mien, chapardé lors d'une de mes absences. Tu crois que je suis venu les mains vides, ricana-t-il, larmes tremblantes dans sa peau moite. Tes pièges, tes mensonges. Ça s'arrête ce soir. Père m'a dit la vérité, tu es jalouse depuis toujours. La bébicité qui veut le trône. Jealous. Non. Brisé. Je vis dans ses yeux le reflet de toutes les nuits où il m'avait rabaissé, les moqueries à table, les portes fermées sur mes pleurs, les héritages promis à lui seul. Tire. Défiez-je. Me levant l'entertainment. Devient le parricide que père craint. Il hésita. Le canon pointé sur ma poitrine. La pluie martelait les vitres. Un tambour funèbre. Pourquoi? Claire. On aurait pu partager. Partager, comme il avait partagé les dettes. En me les refilant, comme père avait partagé ses secrets. En me les imposant, Lauantai reits monta. Un ras de marée. d'un geste fluide. Appris dans un cours d'autodéfense clandestine. Je sortis le tasé. Le choc électrique le foudroya. Il s'effondra. Convulsionnant. Le pistolet tombant avec un bruit mat. À genoux près de lui. Je le regardais. Ce frère fantôme. Tu m'as volé ma vie. Murmurai-je, traînant son corps inerte vers la fenêtre grande ouverte.
La Seine. En bas. 50 mètres plus bas. Appelait comme une amante noire. Et ce soir. Tu paies. Je le basculai par-dessus le rebord. Juste assez pour qu'il accroche la rambarde de ses ongles cassés. Il urla. Un cri primal qui déchira la nuit. Claire. Non. Père va te tuer. Père. Toujours père. Les sirènes ne tardèrent pas, un voisin. Alerté par le bruit. Je composai le 17. Voix brisée, mon frère. Il a essayé de me tuer. Il s'est penché. Les flics arrivèrent. Manats Preets. Etienne. Hissé par les pompiers. Cracha son venin, c'est elle. Elle m'a poussé. Mais le pistolet, avec mes empreintes effacées, portait les siennes. Les preuves s'empilèrent, ces messages menaçants. La vidéo truquée qu'il avait envoyée à Père. La presse titra, fratricide avorté chez les Duval, la sœur sauvée in extremis. Père rentra le lendemain. Avion privé atterrissant à Orly sous un ciel de plomb. Il me trouva dans le salon, enveloppé d'un châle de mer, les yeux secs. « Que as-tu fait » tonna-t-il. Son visage un masque de cire. Je lui tendis le dossier médical, ce que tu m'as appris. Survivor. Il s'effondra dans un fauteuil. Poitrine apresi. Claire. Je t'aime. Aimer, le mot, dans sa bouche, était un poison. Plus tard. L'autopsie, non. Pas d'autopsie, crise cardiaque. Certifia le médecin de famille. Un complice. Mais je sais, le pastis que je lui versai contenait une dose de digital. Subtle. Indetectable. La vengeance française est un harlan. Les jours d'après furent un vortex. Étienne, inculpé pour tentative de meurtre, supplia en audience, elle est folle. Mais les experts psychiatriques, soudoyés ou non, le dirent instable. Moi, libéré, mais marqué. Les féministes m'invitaient à des panels, MeToo familial. Les traditionalistes pétitionnaient « Justice pour Étienne ». La nation se scinda. Débats enflammés sur France Inter, la vengeance est-elle justice? Pourtant, le vide grandissait. Seul dans l'appartement vidé de ses fantômes. Je lus les lettres de mère. Claire. Fuis-les. Le sang du Val est maudit. Trop tard. La guillotine interieur trancheit. Et je saignais. Le procès d'Étienne, en mars 2025, transforma le palais de justice de Paris en un théâtre antique, où les juges en toge noire jouaient les dieux capricieux. La salle d'audience, imprégnée d'une odeur de vieux bois et de transpiration, bourdonnait de murmures, journalistes de Le Figaro griffonnant furieusement. Militante balance ton frère brandissant des pancartes. Moi, Témoin Star. assise au banc des partis civils, sentais les regards comme des lames, pitié pour les uns, haine pour les autres. Père était mort depuis 2 mois, enterrement discret à Passy. Mais son ombre planait. Accusatrice. Étienne intramenotte. Amaigri. Son costume sur mesure pendant comme une peau morte. Claire, murmura-t-il en passant près de moi. Ses yeux des puits de fiel. Tu payeras en enfer. L'enfer, j'y étais déjà. Forgé dans les forges familiales de notre bourgeoisie pourrie. Le procureur, un homme sec comme un crottin de cheval normand, déroula l'accusation, tentative de meurtre. Extortion. Et, cerise sur le gâteau, révélation des origines frauduleuses. Monsieur Duval a non seulement trahi sa sœur, mais l'ensemble de la société française. Pillard de confiance bancaire. Les témoins défilèrent, tante larmoyante. Étienne était un bon garçon. Uncle's embarrasses. Henri gérait mal ses affaires. Puis moi. Sous les projecteurs. Je racontais tout, la babycité forcée. Les dettes endossées. Le meurtre de mère.
Il m'a pointé une arme. Konzlusie. Voix ferme. Parce que je menaçais son empire de mensonges. La salle retint son souffle. Une journaliste de Mediapart twita « Claire Duval, Antigone moderne ou Médée vengeresse ?» Étienne explosa lors de son tour « Mensonge. Claire a tout orchestré. Les deepfakes. Les rumeurs. C'est elle la sociopathe. » Il produisit alors le twist, un test ADN. Falsifié ou non. Prouvant que j'étais sa demi-sœur de sang, mère commune. Père différent. Père nous a manipulés tous les deux. Elle est aussi coupable. La salle explosa en un chaos de flashs et de cris. Le juge frappa du marteau, silence. Mais le doute s'insinua. Étais-je victime ou complice? La presse titra « Duval, un nid de vipères incestueuses ». Les débats firent rage. Sur X. Team Claire versus Justice pour Étienne. Avec des mèmes de moi en sorcière ou en sainte. Une pétition en ligne recueillit 50 000 signatures. Libérez Étienne. Punices la calomniatrice. D'autres. Portés par des associations de victimes. Me couronnaient, briser le patriarcat Duval. Je lisais tout. Nuit après nuit. Un verre de Calvados à la main. Me demandant si la vengeance valait ce cirque. Le verdict tomba comme une hache, 10 ans ferme pour Étienne. Avec sursis pour les charges mineures. Il hurla en sortant, « Tu m'as tué. » Claire. Les caméras capturèrent ma larme, vraie ou jouée. Dehors. Une foule divisée, hurrah et tomates. Je rentrai à pied. Le long du quai des Orfèvres. Où les eaux troubles de la Seine murmuraient des secrets oubliés. Liberty. Financièrement. Oui, l'héritage de père. Contester mais gagner. Me fit millionnaire. Mais l'âme, En l'ambiaux. je voyageais, Provence. Pour sentir la lavande de mer, Normandie. Pour cracher sur la tombe de père. Partout. On me reconnaissait, c'est elle. La vengerese. Certains applaudissaient. D'autres crachaient. Le vrai débat naquit d'un livre. Un biographe anonyme publia Les Duval, sang et or. Insinuant que j'avais empoisonné père. Preuve? Aucune. Mais les ragots fleurirent. Héroïne ou meurtrière? Demanda un podcast à succès. La France. Amoureuse des ambiguïtés morales. Se passionna. Dîner chez Lip où l'on disséquait mon âme comme un escargot. Je souris dans le miroir. La femme de 32 ans était morte. Une ombre la remplaçait. La vengeance avait gagné. Mais à quel prix? Le twist final, une lettre d'Étienne. De sa cellule à Fresnes. Tu as raison. Claire. Père nous a tous tués. Mais en me sauvant, tu t'es perdu. Pardonne-moi. Pardonne? Jamais. Mais je plie la lettre. La glisser dans un tiroir. Peut-être. Un jour. 6 mois après le verdict. Paris s'était lassé de mon drame. Un nouveau scandale, un ministre surpris avec une escorte mineure, avait volé la vedette. J'errais dans la ville. Fantôme parmi les touristes. Évitant les regards aux terrasses de la coupole. L'appartement rue de Grenelle. Vendu à un promoteur qatari. N'était plus qu'un souvenir, écho de rire forcé. Tache de vin sur les tapis persans. J'avais acheté un loft à Bastille. Mers News. Vue sur la colonne de Juillet, symbole de révolution inachevée. La vie post-vengeance était un désert. Des amants éphémères, un artiste raté qui peignait ma douleur en toile criarde. Une avocate qui voulait mon histoire pour un film Netflix. Mais le sexe était mécanique. Comme un rite païen sans Dieu. Tu es brisé. Claire. Me dit-elle un matin. Fumant une gauloise au balcon. Brisé. Oui. Mais recollée avec de l'or kintsugi, plus forte. Plus tranchante. Le débat national persistait. Sporadique. Un essai dans le débat, La vengeance Duval, miroir de la France post-MeToo. L'auteur. Un philosophe de Nanterre. Arguait, Claire incarne le dilemme, punir le patriarcat ou perpétuer le cycle. Les réponses affluèrent,
Féministes exaltées. Elle est notre Jeanne d'Arc. Conservateur outré. Une hystérique qui a détruit une famille. Sur les plateaux de CNews. On me disséquait. A-t-elle bien fait? Le frère méritait-il 10 ans? Moi? Ielisais. Beauvais. Marche. Une nuit. À Montparnasse. Ietzroisei Marie-Louise. La vraie mère d'Étienne. VA. Ridée comme une pomme oubliée. Elle me reconnut. Vous êtes la sœur. Merci d'avoir révélé la vérité. Verite. Elle me serra la main. Paume calleuse d'infirmière, il m'a volé mon fils. Vous avez rendu justice. Justice. Le mot résonna. Amer. Puis le twist ultime. Une lettre de Fresne. Non d'Étienne. Mais d'un codétenu. Votre frère s'est suicidé hier. Il a laissé ça pour vous. Un carnet. Page noircie de sa main. Confession. Père l'avait battu enfant. Pour durcir l'héritier. Mère avait pleuré. Supplié. Et moi? Claire. Tu étais la seule lumière. Pardonne-moi d'avoir éteint la tienne. Des larmes. Enfin vraies. Coulèrent. Était-ce victoire ou défaite? La vengeance avait tué le monstre. Mais aussi l'innocent enfoui. Je brûlai le carnet dans la Seine. Près du pont des Arts. Où les cadenas d'amour rouillés surnageaient. Libre. Je partis pour Bordeaux. Vignoble de mer. La. Sous le soleil implacable. Je plantai une vigne, cep noir. Raisins Amers. Le vin que je presserai sera rouge. Sang de famille. Mais bu avec modération. Épilogue ambigu. Ai-je eu raison? La France débat encore. Dans ses cafés enfumés. Ses forums enflammés. Héroïne biographique ou BKCH. Pour moi. C'est indifférent. La guillotine a tranché. Et le sang coule éternel. Fin.